70-põhjuse oli ära. Oleksime tahtnud olla olevikuste ees. Eeli see oli olnud enne meie aeg. Eriline oli olnud siis, kui meid ei olnud. Tavalisel mulla pinnal halli kaevu aega. Erilisel inimesel ainult teha poodud. Siis episoodid erilisest elust. Mida kuulis kõrve, mida nägi meie silm. Jutustasid kangelaste erilisest palus. Sellest rääkis raamat, seda näitas meile meeldi. Ei midagi erilist, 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 ei midagi erilist. Erilist ei olnud, lõhus kond elektrit meie vahel polnud tõmme. Mitte ainsad teemad, millest rääkida meil oldus. Vaikisime nagu oleks suudid kokku õmme. Käesul valin viksi maasest peidu ees vaja. Sinu jaoks ei olnud selles müskit erilist. Liigutasin üles siis ja liigutasin alla. Sõrmedel mul tundnud mitte müskit erilist. Mingisugus suhe meie vahel polnud olnud. Minu jaoks elitsalt olid tavaline seks. Üheksarud tagasi meil sinu jaoks ei olnud. Kulus ka need animeldid lõpuks, eks! Kahtusse võin kamad tulla, kui see sinu soov. Minu jaoks ei ole see miskit erilist. Mul nii tee nagu ei tavakuse proova. Neli vaiva teistel maailma närgoid. Ei midagi erilist, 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 ei midagi erilist. Ei midagi erilist, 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 mitte midagi erilist. See oli hea pikk lugu ja tantsitav lugu. Ärge selle sõnumit, ärge... Aga sellegi poolest me väga loodame, et see on midagi erilist. See tänane õhtu, see Võru Liina sünnipäev, et see jääb meelde. Äkki see on midagi erilist, et see oleks teie jaoks eriline õhtu. See oli see sõnum.